Witam was serdecznie, moi drodzy. To jest moje trzecie podejście do tego materiału, bo zawsze staram się powiedzieć coś takiego mądrego, żeby brzmieć co najmniej jak znaczy pan Mariusz Mix Kolanko, czy coś takiego. I mi nie wychodzi, to zacznę może na spokojnie, standardowo. Ja jestem Niklaus, a to jest gra IS Defense, czyli typowy rail shooter, nawet nie rail, bo nie łazimy, nie przemieszczamy się, w którym walczymy z bojownikami ISIS. Tak, moi drodzy, jest to chyba pierwsza gra, gdzie możemy walczyć z bojownikami państwa islamskiego, z bojownikami ISIS. No i co? Ta gra już w prasie, prawda, zachodniej objawia się jako, no tam wiadomo, rasistowska, antyislamska i w ogóle zbrodnicza polska zaściankowa, bo to jest polska gra. Także tym bardziej, jakbym mógł wam jej nie pokazać. Ja już sobie troszkę pograłem. W ogóle gra działa na silniku Unreal Engine 4, co zdawałoby się będzie zapewniało niesamowite wrażenia wizualne. No, nie do końca tak jest, ale może bez zbędnego dupcenia. Póki co tylko jestem... co ja gadam? Póki co dopiero rozegrałem troszkę pierwszego etapu na takiej plaży, gdzie się strzela. No i co? No i na czym to polega? No na tym, na czym polegały stare gry typu House of the Dead, tylko że to właśnie były, tak jak mówiłem, rail shootery. Tam się nasza postać gdzieś przemieszczała. Tutaj się nie przemieszcza, tutaj jesteśmy na pustyni i co? Rozglądamy się tylko w takiej wieżyczce strzelniczej. Mamy karabin, mamy 5 rakiet, tu mamy nieskończoną ilość amunicji. No i co? I płyną do nas bojownicy ISIS, a my do nich strzelamy i odblokowujemy sobie skille i co chwilę możemy sobie wzywać jakieś perki i tego typu rzeczy, a w prawym górnym rogu ekranu mamy pokazane, ile mamy punktów i możemy się porównywać z naszymi znajomymi, kto skuteczniej walczy z bojownikami ISIS, no. Grafika dupy nie urywa, aczkolwiek jak na grę tego nurtu, że tak powiem, musimy przeładować, to i tak nie jest źle. No, wezwiemy sobie zrzut. No i czy to jest kontrowersyjne? No, mam nadzieję, że nikt mi za to głowy nie utnie. Gdybym był w Niemcach, to bym się prawdopodobnie bał w taką grę grać, no ale jesteśmy w Polsce, także no nie ma strachu jeszcze. No, na pewno tego jeszcze nie było i tak powiem, łoje. O, się wysadzi nam teraz na pysk. Troszkę ich tutaj żeśmy za fest wpuścili. Troszkę jak politycy emigrantów. O, mamy skill pointa. No i sobie rozwijamy. Możemy na przykład, nie wiem, bullets a match faster. Czyli kule lecą szybciej. No takie to logiczne jest troszkę. Średniawo, ale nie czepiajmy się. W końcu to jest gra taka, no nie sili się raczej na realistykę, czy na coś takiego. Ale no i na Q i E możemy się tutaj przekręcać, byle się za fest nie przekręcić. A tutaj wyjeżdża do nas Hammer. O, chyba padłem. Tak? Albo jeszcze nie? Rakietą go! Rakietą! Wzywamy tutaj wsparcie, bo raczej sobie nie poradzę. No i co? No i powiem wam, nie jest to najlepsza gra, w jaką w życiu grałem, ale można pograć. Ma to jakiś aspekt odstresowywujący. Nie wiem co... Oj, zginąłem. Dobra, zróbmy jeszcze jedno podejście. Nie wiem co tutaj... Nie wiem co tutaj za wiele o tym powiedzieć, no. Gra dotyka bardzo specyficznej tematyki, jeszcze szczególnie w obecnych czasach. To jest... Nie wiem czy się nie mylę, ale wydaje mi się, że to jest studio, które zrobiło grę Hatred. Grę, która też była bardzo taka, no, kontrowersyjna, bo polegała generalnie na... Polegała na mordowaniu ludzi w różne brutalne sposoby. No a tutaj co? Tutaj bronimy Europy przed hordami z ISIS. Nie wiem w sumie, czy bronimy Europy, czy bronimy jakiegoś... Przepraszam, rozproszyłem się, ale telefon dzwonił. Czy bronimy innego jakiegoś konkretnego miejsca? Ale no tak to wygląda. Tak to wygląda. I sobie po prostu strzelamy. Jeszcze jak mi się uda przejść ten pierwszy etap, to wam powiem. Tam potem to będzie jakoś prawdopodobnie
tam jest w menu taka zakładka mody. Także jest szansa, że tam coś będzie można tam grę jakoś rozbudowywać. Ona działa na bardzo plastycznym silniku. Unreal Engine 4 i w ogóle Unreale to były zawsze takie silniki, które można było bardzo takie modyfikowalne, wiecie, no i... No można pyknąć, no. O. Można pyknąć, krzywda się nam nie stanie. Szczególnie, że dawno nie było żadnej gry w tego typu klimatach. W sensie żadnego takiego rail shootera, nie wiem. Na te gry Shaw minął jakieś... No bardzo dawno temu. One były słynne na automatach szczególnie. Pamiętam jak też gdzieś się jeździło na kolonie jakieś nad morze czy coś takiego i tam właśnie się pykało. House of the Dead bodaj ta gra się nazywała. O ile się nie mylę. Nie! House of the Living Dead. House of the Living Dead. Taki bodaj był tytuł. Także... Choćby z kuli tego, że dawno takich gier nie było, pograć nie można. A jeżeli jeszcze kogoś interesuje tematyka, no to... To winszuje. Mamy rakiety? Nie mamy rakiety. O! Artyleria. Dobra, to sobie zachowamy na razie. Gdyby nie to, że tutaj odblokowujemy te różne upgrade'y i tak dalej, to ta gra pewnie bardzo szybko by się zrobiła, bardzo nudna. No ale mamy takie możliwości tutaj. Patrzcie, jebnie. Ja, a tego nie rozwaliło, no fajnie. Ło, mamy skill pointa, moi drodzy. Quick reload, dropship now, 2 supply crates. Tu nie mogę, dobra. Co mogę? Tutaj mogę, quick reload. Ratatatata. Dobra, bierzemy wszystko, wzywamy wszystko. Oje, tutaj mi się slow motion jak szeregowca Ryana załączyło. Moi drodzy, samobójcy! W sensie, ci wiecie, suicide bombers. Jeny! Co się dzieje? Rzeźnia! A! No i po nas. O! Nie jest to, moi drodzy, najłatwiejsze. No 714 na 2000. Może następnym razem. No tyle. Tyle, moi drodzy. No nie wiem, co tu mam więcej wam powiedzieć. Nie wydaję sądów o tej grze. To jest raczej, ja to traktuję jako taką jakąś ciekawostkę, nie? No raczej nie będzie z tego serii na YouTubie. No i to tyle, moi drodzy. Napiszcie mi w komentarzach, co wy o tym sądzicie. I już. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, proszę. Zapraszam was na G2, zapraszam na Facebooka. Do wszystkiego macie linki w opisie. A ja się z wami żegnam i idę trenować strzelanie do bojowników. Na razie.